Gwapo ka la, pero diri ka marasa, nauurit, nauurit. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Diri, pag siring mo, diri ka marasa, ayaw pag-iubos an imo boses. Dapat hataas kay di ba nauurit ka? Sige daw. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Alanganin, alanganin, didi, didi. Nasisina, nasisina. Gwapo ka la, pero di ka marasa. Baga ka lang sumiyagit. Once nga nauurit ka ngani, dapat may action. Pati an mga kamot, magamit action. Gwapo ka la, pero di ka marasa. Pwede na, pero diri pa gud hiya pasado. Nay? Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Ito, nauurit ka. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Nay, pag nagamit ka na imo kamot, ay pagsugad-sugad. Baga ka nagkukuan. Duro, duro. Duro, duro la. Go. Sige na, sige na. Gwapo ka la, diri ka marasa. Pwede. Drama, drama. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Diri ko nafi-feel an imo kuan, diri ko marasa. Drama, drama, may feelings. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Baga kang kauruhon nga daday, baga kang kauruhon. Urit ikaw, Bisbini. Drama, drama. Oh. Go. Gwapo ka la, pero di ka marasa. Baga-baga ka la nakipag-istorya. Dapat otro, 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 otro. Gwapo ka la, pero di ka marasa. Baga ka la, day, baga ka la nakikipag-istorya. Dapat kung sige, drama, drama. Miss Faye, drama ha, drama. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Baga-baga ka la gyapon na nauurit, Nay. Dapat drama. Drama. Gwapo ka la, diri ka marasa. Dito siya tak ibibili nga drama pa gud. Comedy, sa comedy kita. Comedy ha? Gwapo ka la, diri ka marasa, comedy. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Hala ka, baga-baga ka la gyapon nauurit. Dapat comedy. Basta alam mo, di ba pag mga nagko-comedy? Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Okay na, pwede na. Sige, go. Comedy kita, Miss Bini. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Waray, baga diri man niyo na-adapt an ano. Dapat pag mag-aartista ngani kamo, pag once ngani gumamit kamo hito nga mga linya, dapat aadto. Comedy, comedy. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Baga-baga ka nauurit hito dida. Nay, comedy, Nay. Gwapo ka, pero diri ka marasa. Hoy, pwede. Ulit, balik kita ha, nauurit. Nauurit. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. May pagkakomedya. Dapat once nga magkuan ngani kita, nauurit kita, dapat may action. Tas an aton boses aadto talaga. Go. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Waray la gyapon utlom. Dapat, Miss Bini, nauurit. Nauurit. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Uy, pwede. Pero dapat may action. Pwede na, pero dapat may action. Miss Faye? Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Wow! May nakuha na. Ulit? Nauurit. Gwapo ka la. Gwapo ka la, pero diri ka marasa. Dapat utlom, once ngani nga nauurit ka, sabayan mo la, han duro, dapat an imo boses, ito as in, na amo nababatian nga nanggagalaiti ka ha kasina. Bagan waray man la gyapon didto. Nauurit. Gwapo ka la, pero di ka marasa. Wow! O, palakpakan nato. Dapat sugad ito. Palakpakan. Palakpakan nato an aton mga kalugaringon. Kaya na, diri pa gud kita pwede mag-artista. So, dapat, ano pa kita, practice, practice pa kita ha aton mga ginbubuhat. So, amo la ani adto. Okay.